Angdana hawaralong loke chali risoi jang atum satami methanga kheyang bong kacharap cheto thekjia phanpura karbi lo chali asong cheseng ponsi charap cheto pon bomlo sonak thaksi Shillong hawaralong kido karbi lo chali asong atum satami loke chali along kisung ke boy kido an kacharap cheto don thekjia phanpura vosik ni phaikre isiarni engineers hall barik Shillong Meghalaya along arpu kimi kachepe kamai kedeng pon Shillong hawaralong karberi soi jangatum loke chali anat pen chenglo kisung ke boy hot kacharap chetu dun thekja phanpura kedamtang por hot Shillong Karbi Students Association sengponlo kedamtang ningkan ke thoma hot pirthi adangalong COVID-19 avura kisu na ke doka gajok Shillong Karbi Students Association mate KSA atum mithanga sai ke claim ponja phan akisung dokoglo La sopen peneng surihini ren kora ke thom aningkan anabangke avura krem akeso anstami klipa mesi non puthot sai ke klem ponthuji aphan vosik ne phai kre isi arni anarlo porphai hinia porpen engineers hall barik Shillong Meghalaya along arpu kimi kachelar amei kedeng pon Bangso amai along alohia manpen all Meghalaya Karbi Association amai phu RR Ronghang Meghalaya Karbi Cultural Society amai phu albina stimung atum chetong dunsi Shillong hawaralong lo charli ari soi jang atum aphan bidi sore pipa jerdun Lapenon puthot Shillong KSA mesen pen keja ponja phan John Intiga thara phan mai phu Harbamon terang aphan kongchun bang lapen bang kep abang pubang phia tu aphan prek jam arpu pek ponsi mesen pen mai pachun pon Shillong hawaralong loke chali ahin men ka chat habdun ji aphan lapen kisung ke boy hot kerap ke long ji aphan screen along ke paklang pon Shillong KSA amai phu John Intiga thar contact number 7005735997 lapen kongchun bang Harbamon terang contact number 9678461883 atumalong humri lo pulotangte akirap longponji puta pachini News report Karbin Long Live